Amanani nokubulala, ukuzama ukubulala, ukuqhekeza, nawo onke abekwa kuluhlu lwe-contact crimes ebonisa ukwehla, eli phondo lisenegalelo elikhulu kwiqondo lokubulala kwilizwe jikelele. Kwikota yokuqala ka-2025-2026, olu lwaphulo-mthetho lwehle ngo-7.7 weepesenti, ze kwikota yesibini lehla ngo-5.9 pesenti. Umphathiswa weSebe loKhuseleko loluntu uxolile Nqatha uthi kuyachulumancisa ukubona umtyhi kulwaphulo-mthetho. The decreases are not marginal decreases. We begin to record now double-digit decreases, not single-digit decreases, from 18% to 30 to 31% in terms of decreases. That is welcomed. Nangona kunjalo kusekho inkxalabo malunga nenani lokudlwengula, kwikota yokuqala elinani lonyuke ngo-0.7 weepesenti, ze kwikota yesibini lonyuka ngo-7.2 weepesenti. Umthatha ilusikisiki, imbizana nengqeleni ziphala phambili ngeziganeko zodlwengulo. On the rape, OR Tambo has almost 5 stations in the top 30 in the country. That is deeply worrying, especially in the context when the president has declared GBV as a disaster. Young children are being raped by their own biological father. In terms of the research that we have conducted, we are in a position to realize that if you go back and dig deep, what led them to commit such offenses is that also that particular father was a victim of crime, something that was never dealt with, something that this particular person was never exposed to counseling, and it becomes repetitive. Isithili i-OR Tambo kwakunye nomasipala uMbaxa iNelson Mandela Bay zisaphala phambili kumatyalo okubulala kweli phondo. Ukulwa ulwaphulo-mthetho kugompo, umphathiswa uthi uza kuncedisana nalo masipala uMbaxa ukuqinisekisa ukuba iinkonzo zesipolisa zikwiqondo eliphezulu. DCM should have the metropolis because we think that that can add very needed capacity in fighting crime in the province. And the issue of mobile police stations are issues that are under consideration from the office of the acting provincial commissioner, in terms of how we're going to go about in allocating those. But it's important as a matter of principle to ensure that police services are accessible. Oku kulandela isicelo esenziwe ngusodolophu waseBuffalo City uPrincess Faku sokuba kuphuculwe iinkonzo zesipolisa kulo masipala. Ndinguyamkela Mtshiyo weendaba ze-MPK eQonce.